Nikama na·o ia. Ia dal·da na·simangna mama Rolling Stone Sangmani ga·sugipa gitko ra·baenga. Bini git na·simang titi ring·akode nikanggenokba mo. Bigiminade ia video-ko nimangmangnabe na·simang share ka·bo. Share ka·na gita gualnabe. Maina ia git nama, gitrang ga·sua. Ade bini gitko dakpile namnika. Unigimin na·simang video-ko nimangmangainabe. Na·simangni jaksiko tep dake like ka·atbo aro video-ko share ka·atbo. Ade bini gitrangko name namnika. Nika dongama salingni kamko, songo nokode bildokon ka·jaengako. Na·rakaba kama. Giminade na·simang rame dake nika. Na·simang video-ko mesokatna. Nika dongama salingni kamko, development ka·jaba songko nokko. Bileng ong·aba, balangasaba, bano salingni kamko nikama na·o ia. Suaba mama Rolling Stone-ni gitringa ga·sum ga·suja. Guys, giminade ia gitko nio nimangmangnabene, share ka·chulchipatbo, namen namaha gitrangde. Nigiminade, na·simang share ka·na aro like ka·na gita gualnabe, mama Rolling Stone-ni gitko, an·tangni namnika bia ga·supile ring·enga aro ia gitko knaenga ong·je sanchinabe, biade haida ka·dingnasa ring·agon, mandean comedy-sa jikgonamo, comedy-naba changaba changmancha, ian bide comedy type-sa gitkoba ring·a, ong·je sanchinabe na·song, aro share ka·chipchipone share ka·na gita gualnabe mama namgipa, mama ga·sugipa, mama Rolling Stone-ni gitkoba, very good mama dakpilnade gitna changmancha.